Ezra wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Ezra wolo nɛɛ ji Kronika aloo Yinɔ Saji awolo lɛ nɔtsamɔ. Egbaa bɔ ni Yudafoi ni aŋɔ amɛ nom kɛtee Babilon lɛ ateŋ mɛi komɛi ku amɛsɛɛ kɛba, kɛ bɔ ni abɔi shihilɛ kɛ jamɔ yɛ Yerusalem tamɔ bɔ ni eyɔɔ dani aŋɔ maŋbii lɛ nom lɛ. Wolo lɛ wieɔ nibii titri etɛ ahe. Klɛŋklɛŋ fa lɛ gbaa Yudafoi aklɛŋklɛŋ ku ni amɛku amɛsɛɛ kɛjɛ Babilon kɛba yɛ Koresh, Persia maŋtsɛ wulu lɛ famɔ naa lɛ he sane. Fa ni ji enyɔ lɛ gbaa bɔ ni asaa sɔlemɔwe lɛ ama ni ajɔɔ nɔ aha Yehowa, kɛ bɔ ni abɔi Nyɔŋmɔ jamɔ yɛ mli ekoŋŋ. Fa ni ji etɛ lɛ gbaa bɔ ni afii komɛi asɛɛ lɛ, Yudafoi akuu kroko ni Ezra nyiɛ amɛhiɛ ku amɛsɛɛ kɛba Yerusalem. Ezra nɛɛ, ele Nyɔŋmɔ mla lɛ, ni ehe esa yɛ mli. Lɛ ewa Yudafoi lɛ kɛsaa amɛshihilɛ akɛ maŋ. Ewa amɛjamɔ hu, bɔ ni afee koni Israel mumɔ mli gboshinii lɛ akaje amɛdɛŋ. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Mɛi klɛŋklɛŋ ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba. No yɛ klɛŋklɛŋ yitso, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 2, kuku 70. Nɔ ni ji enyɔ, asaa sɔlemɔwe lɛ ama ni ajɔɔ nɔ. No yɛ yitso 3, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 6, kuku ni ji 22. Ekɛ naamuu ji, Ezra kɛ mɛi krokomɛi ku sɛɛ kɛba. No yɛ yitso 7, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 10, kuku ni ji 44. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Koresh fã Yudafoi lɛ ni amɛku amɛsɛɛ kɛya amɛshikpɔŋ nɔ. Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ yinɔ klɛŋklɛŋ afi lɛ nɔ lɛ, bɔ ni afee ni Yehowa wiemɔ ni ewie kɛtsɔ Yeremia nɔ lɛ aba mli hewɔ lɛ, Yehowa kanya Koresh yɛ mumɔ mli, ni eha aŋma ni ashiɛ yɛ maŋtsɛyeli lɛ mli he fɛɛ he akɛ: Bɔ ni Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ kɛɛ nɛ: Yehowa ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ etu shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛyeli fɛɛ ewo midɛŋ, ni efã mi akɛ miyama shia miha lɛ yɛ Yerusalem yɛ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ. Yehowa webii ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ, Yehowa efã amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ koni efã kɛya Yerusalem yɛ Yuda, koni eyama Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ shia lɛ, lɛ Nyɔŋmɔ mɔ ni ajaa yɛ Yerusalem lɛ we lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni eshwɛ yɛ nomii lɛ ateŋ lɛ, he fɛɛ he ni eyato gbɔ yɛ lɛ, jɛmɛbii lɛ aye abua lɛ kɛ jwiɛtɛi kɛ shika kɛ nibii nibii kɛ kooloi. Asaŋ, amɛha nikeenii yɛ tsuijurɔ naa yɛ Nyɔŋmɔ shia ni yɔɔ Yerusalem lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni Yuda kɛ Benyamin wekui lɛ ayitsei kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ, mɛi fɛɛ ni Nyɔŋmɔ kanya amɛ yɛ mumɔ mli lɛ, fã koni amɛya ni amɛyasaa Yehowa shia lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ amɛma. Mɛi ni kɛ amɛ je shwie ka lɛ fɛɛ wa amɛ kɛ jwiɛtɛi okpolui pɛmpɛbii kɛ shika kɛ nibii nibii kɛ kooloi kɛ nibii ni jara wa, ni asaŋ amɛha nikeenii yɛ tsuijurɔ naa. Yehowa we lɛ okpolui kɛ kpuji ni Nebukadnezar yaloo kɛjɛ Yerusalem kɛba ekɛbawo ejemawɔŋ lɛ we lɛ, Maŋtsɛ Koresh jie amɛ kpo. Maŋtsɛ Koresh tu nibii nɛɛ ewo Mitradat, shikatolɔ lɛ dɛŋ, ni Mitradat kane, ni eŋmala ewo wolo mli eha Sheshbazar, Yuda lumɔ lɛ. Nibii nɛɛ ayibɔ nɛ: shika okpolui 30,000, jwiɛtɛi okpolui 1000, ŋɛsui 29, shika kpuji 30, jwiɛtɛi kpuji 410,000, kɛ kpuji krokomɛi 1000. Nibii lɛ fɛɛ, shika nii kɛ jwiɛtɛi nii lɛ, feɔ 54,000. Nibii nɛɛ fɛɛ lɛ, Sheshbazar ji mɔ ni kɛba beni akɛ mɛi ni aŋɔ amɛ nom lɛ jɛ Babilon kɛba Yerusalem lɛ. Yitso 2. Mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba lɛ agbɛi. Agbɛnɛ, naa shikpɔŋ lɛ nɔ bii ni maŋtsɛ Nebukadnezar baŋɔ amɛ nom kɛtee Babilon lɛ ateŋ mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ lɛ mli kɛba Yerusalem kɛ Yuda lɛ agbɛi. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ tee emaŋ. mɛi ni nyiɛ amɛhiɛ kɛba ji Zerubabel kɛ Yeshua kɛ Nehemia kɛ Seraia kɛ Reelaia kɛ Mordekai kɛ Bilshan kɛ Mispar kɛ Bigewai kɛ Rehum kɛ Baana. Israelbii ateŋ hii lɛ ayibɔ nɛ. Paroshbii lɛ, 2172. Shefatiabii lɛ, 362. Arabii lɛ, 775. Pahat-Moabbii ni jɛ Yeshua kɛ Yoab bii lɛ, 2812. Elambii lɛ, 1254. Zatubii lɛ, 945. Zakaibii lɛ, 760. Banibii lɛ, 642. Bebaibii lɛ, 723. Azgadbii lɛ, 1222. Adonikambii lɛ, 666. Bigewaibii lɛ, 2560. Adinbii lɛ, 454. Aterbii ni jɛ Hezekia nɔ lɛ mli lɛ, 98. Bezaibii lɛ, 323. Yorabii lɛ, 112. Hashumbii lɛ, 223. Gibarbii lɛ, 95. Betlehembii lɛ, 123. Netofabii lɛ, 56. Anatotbii lɛ, 128. Azmawetbii lɛ, 42. Kiriat-Yearimbii kɛ Kefirabii kɛ Beerotbii lɛ, 743. Ramabii kɛ Gebabii lɛ, 721. Mikmasbii lɛ, 122. Betelbii kɛ Aibii lɛ, 223. Nebobii lɛ, 52. Magbishbii lɛ, 156. Elam kroko lɛ mli bii lɛ, 1254. Harimbii lɛ, 320. Lodbii kɛ Hadidbii kɛ Onombii lɛ, 725. Yerikobii lɛ, 345. Senaabii lɛ, 3630. Osɔfoi ni ji Yedaiabii ni jɛ Yeshua we lɛ, 963. Imerbii lɛ, 1502. Pashurbii lɛ, 1247. Harimbii lɛ, 10007. Levibii lɛ, ni ji Yeshuabii kɛ Kadmielbii ni jɛ Hodaviabii ateŋ lɛ, 64. Lalatsɛmɛi ni ji Asafbii lɛ, 127. Agbonaakwɛlɔi lɛ abii ni ji Shalumbii kɛ Aterbii kɛ Talmonbii kɛ Akubbii kɛ Hatitabii kɛ Shobaibii lɛ, amɛ fɛɛ lɛ amɛfeɔ 139. Sɔlemɔ we sɔɔlɔi lɛ: Zihabii kɛ Hasufabii kɛ Tabaotbii kɛ Keroshbii kɛ Sihabii kɛ Padonbii lɛ, Lebanabii kɛ Hagababii kɛ Akubbii lɛ, Hagabbii kɛ Shamlaibii kɛ Hananbii lɛ, Giddelbii kɛ Gaharbii kɛ Reaiabii lɛ, Rezinbii kɛ Nekodabii kɛ Gazambii lɛ, Uzabii kɛ Paseabii kɛ Besaiabii lɛ, Asnabii kɛ Meunimbii kɛ Nefisimbii lɛ, Bakbukbii kɛ Hakufabii kɛ Harhabii lɛ, Bazlutbii kɛ Mehidabii kɛ Harshabii lɛ, kɛ Barkoshbii kɛ Siserabii kɛ Temabii lɛ, Neziabii kɛ Hatifabii lɛ. Solomon tsuji lɛ abii lɛ: Sotaibii kɛ Hasoferetbii kɛ Peruda bii lɛ, kɛ Yaalai bii, kɛ Darkon bii, kɛ Gidel bii lɛ. Shefatia bii, kɛ Hatil bii, kɛ Pokeret-Hazebaim bii, kɛ Ami bii lɛ. Sɔlemɔwe lɛ sɔɔlɔi lɛ kɛ Solomon tsuji abii lɛ fɛɛ lɛ, amɛyibɔ ji 392. Naa mɛi ni fã kɛjɛ Tel-Mela kɛ Tel-Harsha kɛ Kerub kɛ Adan kɛ Imer kɛba, shi amɛnyɛɛɛ amɛtsɛmɛi awei loo amɛsɛɛ shi amɛtsɔɔ akɛ Israelbii ji amɛ. Delaia bii kɛ Tobia bii kɛ Nekoda bii ashwiei lɛ feɔ gbɔmɛi 652. Mɛi komɛi jɛ osɔfoi lɛ ateŋ ni amɛ hu amɛnyɛɛɛ amɛtsɔɔ amɛtsɛmɛi awei nakai nɔŋŋ. Amɛji Habaia bii lɛ, kɛ Hakoz bii lɛ, kɛ Barzilai bii lɛ. Barzilai nɛɛ, eŋɔ Barzilai, Gileadnyo lɛ biyei lɛ ateŋ mɔ kome kɛkɛ, ni ekɔ eshaanuu Barzilai gbɛi lɛ. Osɔfoi nɛɛ tao amɛweku gbɛi wolo lɛ, shi anaaa, hewɔ lɛ aha amɛkpa osɔfoyeli ejaakɛ amɛhe tseee. Amralo lɛ kɛɛ amɛ akɛ, amɛkaye niyenii krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ eko kɛyashi beyinɔ ni osɔfo ko aaate shi ni ekɛ Urim kɛ Tumim aaatao nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ akɛ afee. Mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛba lɛ fɛɛ naa shɛɔ 42,360. Esoro amɛtsuji hii kɛ amɛweyei. Mɛnɛɛmɛi hu anaa shiɔ 7,337. Amɛhiɛ hii lalatsɛmɛi kɛ yei lalatsɛmɛi 200. Okpɔŋɔi 736. Teji okpɔŋɔi 245. Yomai 435, tejii 7,620. Beni mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛba lɛ bashɛ Yehowa we lɛ yɛ Yerusalem lɛ, tsɛmɛi awei lɛ onukpai lɛ ekomɛi bake nii yɛ tsuijurɔ naa yɛ Yehowa we lɛ hewɔ, koni akɛsaa ama Yehowa we lɛ yɛ etsutsu shimaahe lɛ. Onukpai nɛɛ ha bɔ ni amɛaanyɛ ni akɛwo nitsumɔ lɛ fotro lɛ mli. Shika kiloi 500, jwiɛtɛi kiloi 2,800, kɛ osɔfoi atadei 100. Osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kɛ maŋbii lɛ ateŋ mɛi komɛi hi Yerusalem kɛ ehewɔ akrowai amli, ni lalatsɛmɛi lɛ kɛ agbonaakwɛlɔi lɛ kɛ sɔlemɔ we sɔɔlɔi lɛ hi maji ni aha amɛ lɛ amli, ni Israelbii krokomɛi lɛ fɛɛ hi amɛ diɛŋtsɛ amɛmaji amli. Yitso 3. Abɔi jamɔ ekoŋŋ. Beni nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ shɛ, ni Israelbii ni ba lɛ ehe shi yɛ amɛmaji lɛ amli lɛ, amɛ bluublu amɛbabua amɛhe naa yɛ Yerusalem. Kɛkɛ ni Yeshua, Yehozadak bi lɛ, kɛ enanemɛi osɔfoi lɛ, kɛ Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ wekumɛi kɛ nitsumɔ wo mli, ni amɛma Israel Nyɔŋmɔ lɛ afɔleshaa latɛ lɛ koni amɛshã shãa afɔlei yɛ nɔ, tamɔ bɔ ni aŋma yɛ Nyɔŋmɔ gbɔmɔ Mose mla lɛ mli lɛ. Tsɛbelɛ nomii nɛɛ she maŋbii ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ gbeyei moŋ. Shi kɛlɛ, amɛma afɔleshaa latɛ lɛ yɛ eshimaahe lɛ nɔŋŋ. Amɛshã leebi shãa afɔlei kɛ gbɛkɛ shãa afɔlei yɛ afɔleshaa latɛ nɛɛ nɔ amɛhã Yehowa. Amɛye asese agbijurɔ lɛ hu, tamɔ bɔ ni ato lɛ, ni amɛshã daa gbi shãa afɔlei lɛ yɛ yibɔ ni ato ahã daa gbi lɛ naa. Enɛɛmɛi asɛɛ hu, amɛshã daa shãa afɔlei lɛ kɛ nyɔɔŋ hee afɔlei lɛ kɛ gbii krɔŋkrɔŋi fɛɛ anɔ shãa afɔlei ni Yehowa etsɔɔ akɛ ashã lɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ nii ni ekɛbakeɔ Yehowa yɛ tsuijurɔ naa lɛ. Nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ amɛjɛ amɛbɔi shãa afɔlei lɛ ashãa kɛ Yehowa hamɔ. Tsɛbelɛ Yehowa sɔlemɔtsu lɛ anako ato shishi. Abɔi sɔlemɔtsu lɛ maa. Maŋbii lɛ hã shika kɛhã gbogbotswalɔi kɛ srɛŋkifoi lɛ anyɔmɔwoo. Asaŋ, amɛhã niyenii kɛ dãa kɛ mu akɛ akɛhã Sidonbii lɛ kɛ Tirobii lɛ, koni amɛyaŋɔ tsenedru tsei kɛjɛ Lebanon kɛba Jopa ŋshɔ lɛ naa, tamɔ bɔ ni Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ ehã amɛ hegbɛ akɛ amɛfee lɛ. No hewɔ lɛ, beni Israelbii lɛ ba Yehowa we lɛ yɛ Yerusalem lɛ, enɔ afi ni ji enyɔ yɛ nyɔɔŋ ni ji 2 lɛ nɔ lɛ, Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ Yeshua, Yozadak bi lɛ, kɛ amɛnyɛmimɛi ni eshwɛ lɛ, kɛ osɔfoi lɛ, kɛ Levibii lɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ lɛ mli kɛba Yerusalem lɛ bɔi nitsumɔ lɛ. Amɛfamɔ Levibii fɛɛ ni eye afii 20 kɛyaa lɛ koni amɛkwɛ Yehowa we lɛ nitsumɔ lɛ nɔ. Yeshua kɛ ebii kɛ enyɛmimɛi lɛ, kɛ Kadmiel kɛ ebii lɛ, ni ji Yuda weku lɛ, fee ekome kɛkɔ Nyɔŋmɔ we lɛ nitsumɔi lɛ anɔkwɛmɔ lɛ amɛfɔ amɛnɔ. Levibii ni jɛ Henadad weku lɛ mli kɛ amɛbii kɛ amɛnyɛmimɛi hu ye bua amɛ. Beni tsumalɔi lɛ to Yehowa sɔlemɔtsu lɛ faneshi lɛ shishi lɛ, osɔfoi ni ewula kɛ amɛtadei lɛ badamɔ shi, kɛ amɛtɛtrɛmantrɛi ni amɛhiɛ yɛ amɛdɛŋ, kɛ Levibii lɛ ni ji Asaf bii lɛ hu kɛ amɛŋoŋoi, koni amɛkɛkanfo Yehowa tamɔ bɔ ni Israel maŋtsɛ David eto gbɛjianɔ lɛ. Amɛla, ni amɛherehere nɔ amɛkɛkanfo Yehowa, ni amɛkɛda lɛ shi amɛkɛɛ: Ejaakɛ ehi, ejaakɛ esuɔmɔ ni ekɛsumɔɔ Israel lɛ yɛ kɛmiiya naanɔ. Maŋ muu lɛ fɛɛ bɔ oshe waa amɛkɛkanfo Yehowa yɛ Yehowa shia lɛ shishitoo lɛ hewɔ. Shi osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ kɛ tsɛmɛi awei lɛ onukpai lɛ ateŋ mɛi pii, mɛi ni ji hiimeji, ni na klɛŋklɛŋ shia lɛ fo waa beni ato shia nɛɛ shishi yɛ amɛhiɛ lɛ. Shi mɛi babaoo hu bɔ oshe waa kɛ nyamɔ. No hewɔ lɛ, maŋbii lɛ yooo emli nɔ ni ji nyamɔ oshebɔɔ lɛ kɛ nɔ ni ji yaafo bolɔmɔ lɛ, ejaakɛ maŋbii lɛ bɔ oshe waa diɛŋtsɛ ni anu yɛ shɔŋŋ. Yitso 4. Atsi sɔlemɔtsu lɛ maa naa. Agbɛnɛ, beni Yuda kɛ Benyamin henyɛlɔi lɛ nu akɛ mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli ba lɛ miima sɔlemɔtsu aha Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, amɛba Zerubabel kɛ tsɛmɛi awei lɛ onukpai lɛ aŋɔɔ, ni amɛbakɛɛ amɛ akɛ: Nyɛhaa wɔkɛ nyɛ amaa, ejaakɛ nyɛ Nyɔŋmɔ ni nyɛjaa lɛ nɔŋŋ wɔ hu wɔjaa, ni lɛ nɔŋŋ wɔshãa afɔle wɔhaa kɛjɛ Esarhadon, Asiria maŋtsɛ lɛ ni ŋɔ wɔ kɛba biɛ lɛ yinɔ. Shi Zerubabel kɛ Yeshua kɛ Israel tsɛmɛi awei lɛ onukpai ni eshwɛ lɛ kɛɛ amɛ akɛ: Kɛ wɔmiima shia wɔha wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, jeee wɔkɛ nyɛ sane ni. Shi wɔ sɔŋŋ wɔɔma wɔha Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, tamɔ bɔ ni maŋtsɛ Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ, ewo wɔ kita lɛ. Kɛkɛ ni mɛi ni eba ebahi shi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ tao akɛ amɛha Yudafoi lɛ aniji aje wui, ni amɛwo Yudafoi lɛ ahe gbeyei koni amɛkama shia lɛ. Amɛbɔ amralofoi apaa amɛwo Yudafoi lɛ koni amɛha Yudafoi lɛ ayiŋtoo lɛ afee flo kɛjɛ Koresh, Persia maŋtsɛ lɛ be mli, aahu kɛyashi Dario, Persia maŋtsɛ lɛ yinɔ. Be mli ni Ahasweros bɔi maŋtsɛyeli lɛ, gbɔmɛi nɛɛ ŋmaa wolo kɛyafolɔɔ mɛi ni yɔɔ Yuda kɛ Yerusalem lɛ anaa. Asaŋ, Artashasta yinɔ lɛ, Bislam kɛ Mitredat kɛ Tabeel kɛ enanemɛi ni eshwɛ lɛ ŋma wolo yaha Artashasta, Persia maŋtsɛ lɛ. Aŋma wolo lɛ yɛ Siriabii aniŋmaa mli, ni atsɔɔ shishi hu yɛ Siria wiemɔ mli. Rehum, ajinafoiatsɛ lɛ, kɛ Shimshai, woloŋmalɔ lɛ ŋma Yerusalem he wolo amɛyaha maŋtsɛ Artashasta akɛ: Mɛi ni ŋma wolo nɛɛ ji Rehum asafoiatsɛ lɛ, kɛ Shimshai woloŋmalɔ lɛ, kɛ mɛi fɛɛ ni fata amɛhe kɛtsuɔ nii lɛ, kɛ kojolɔi lɛ, kɛ shikpɔŋ mlijaa anɔyelɔi kɛ tsuji onukpai, kɛ mɛi ni jɛ Erek kɛ Babilon kɛ Susa, ni ji Elambii lɛ, kɛ mɛi krokomɛi ni eshwɛ, ni ji Osnapar gbɔmɔ wulu ni yɔɔ gbɛi lɛ loo amɛ ebato Samaria maji lɛ amli, kɛ hei krokomɛi ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ. Wolo lɛ mli sane nɛ. Aŋma wolo nɛɛ ayaha Maŋtsɛ Artashasta. Maŋtsɛ Artashasta tsuji ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ lɛ adɛŋ wolo nɛɛ jɛ. Wɔmiitao ni Nii Maŋtsɛ ana ale akɛ Yudafoi lɛ ni jɛ oŋɔɔ ba wɔŋɔɔ nɛɛ ebahe shi yɛ Yerusalem, ni amɛmiito atuatselɔi amaŋfɔŋ lɛ ekoŋŋ. Amɛtswa ehe gbogboi lɛ amɛgbe naa eta, ni amɛmiisaa efaneshi lɛ hu. Shi belɛ Nii Maŋtsɛ ana ale akɛ, kɛji ato nɛkɛ maŋ nɛɛ ekoŋŋ ni agbe ehe gbogboi lɛ anaa lɛ, no lɛ maŋbii lɛ woŋ onia kɛ maŋtoo kɛ gbɛjeetoo lɛ dɔŋŋ, ni be ni yi yaawula shi lɛ, ebaaye maŋtsɛ fotro lɛ awui. No hewɔ lɛ, akɛni Nii Dɛŋ nii wɔyeɔ hewɔ lɛ, esaaa akɛ wɔɔkwɛ ni Nii Maŋtsɛ he gu agbo, ni no hewɔ wɔtsu koni abatswa Nii Maŋtsɛ adafi nɛɛ, koni atao yɛ otsɛmɛi awolo ni aŋma nibii ni eba awo mli afɔ shi lɛ mli. Kɛji akwɛ wolo mli lɛ, abaana yɛ mli akɛ nɛkɛ maŋ nɛɛ atuatselɔi amaŋ ni. Amɛwoɔ maŋtsɛmɛi kɛ shikpɔŋ mli jai anɔyelɔi anaagba, ni kɛjɛ teteete lɛ, mɛi ayiŋ amɛwoɔ koni atse atua. Enɛ nɔŋŋ hewɔ ajwa maŋ nɛɛ. Wɔmiiha Nii Maŋtsɛ ale akɛ, kɛji ato nɛkɛ maŋ nɛɛ ekoŋŋ ni atswa ehe gbogbo lɛ, no lɛ bo Nii onaŋ nɔyeli he ko yɛ Eufrate faa lɛ anaa hegbɛ nɛɛ dɔŋŋ. Maŋtsɛ lɛ tsu akɛ hetoo ba akɛ, Miiŋma wolo nɛɛ miyaha Rehum, ajinafoiatsɛ lɛ, kɛ Shimshai, woloŋmalɔ lɛ, kɛ amɛhefatalɔi ni eshwɛ ni yɔɔ Samaria kɛ hei krokomɛi yɛ Eufrate faa lɛ anaigbɛ biɛ lɛ, miiŋa nyɛ. Wolo ni nyɛkɛtsu akɛbaha mi lɛ, akane shishitsɔɔmɔ atsɔɔ mi. Mifa ni atao mli, ni ana akɛ kɛjɛ teteete lɛ, maŋ nɛɛ teɔ shi ewoɔ maŋtsɛmɛi lɛ. Atseɔ atua yɛ mli, ni awoɔ mɛi ayiŋ yɛ nɔyelɔi lɛ ahe. Asaŋ, maŋtsɛmɛi wuji hu ehi Yerusalem ni amɛye Eufrate faa lɛ biɛ gbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ fɛɛ nɔ, ni atsuɔ onia kɛ maŋtoo kɛ gbɛjee shika ahaa amɛ. No hewɔ lɛ, nyɛwoa akpɔ, koni nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ afɔ̃ maŋ lɛ too, kɛyashi beyinɔ ni akpɔ aaajɛ miŋɔɔ aba. Nyɛkɛ sane nɛɛ akashashaa shi, koni nibii akafite waa wo mi. Beni akane Maŋtsɛ Artashasta wolo ni eŋma lɛ yɛ Rehum kɛ Shimshai, woloŋmalɔ lɛ, kɛ mɛi ni fata amɛhe kɛtsuɔ nii lɛ ahiɛ lɛ, amɛyiŋ kɛba Yerusalem oya, ni amɛbanina Yudafoi lɛ. Amɛkɛ hewalɛ kɛ nɔnyɛɛ tsi Yudafoi lɛ anaa. Abɔi sɔlemɔtsu lɛ maa ekoŋŋ. Kɛkɛ ni afɔ̃ɔ Nyɔŋmɔ we lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ he nitsumɔ, ni ekã shi nakai kɛyashi Maŋtsɛ Dario, Persia maŋtsɛyeli afi ni ji enyɔ lɛ nɔ. Yitso 5. Nakai be lɛ mli lɛ, gbalɔ Hagai kɛ gbalɔ Zakaria, Ido bi lɛ, gba yɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ gbɛi mli amɛha Yudafoi ni yɔɔ Yuda kɛ Yerusalem lɛ. Kɛkɛ ni Zerubabel, Shealtiel bi lɛ, kɛ Yeshua, Yozadak bi lɛ, te shi ni amɛbɔi Nyɔŋmɔ we lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ maa. Nyɔŋmɔ gbalɔi enyɔ lɛ fi amɛsɛɛ ni amɛwa amɛ. Nakai be lɛ mli nɔŋŋ lɛ, Tatnai ni ji amralo ni kwɛɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ, kɛ Shetar-Boznai, amɛnanemɛi lɛ, ba mɛi ni maa tsu lɛ ŋɔɔ, ni nɔ ni amɛbabi mɛi ni maa lɛ nɛ: Namɔ fã nyɛ akɛ nyɛma nɛkɛ tsu nɛɛ ni nyɛgbe naa? Asaŋ, amɛbi mɛi ni maa tsu lɛ akɛ, Hii ni maa lɛ, te amɛgbɛi hu? Shi Yudafoi aNyɔŋmɔ lɛ hiŋmɛi ka Yudafoi onukpai lɛ ahe, ni mɛi ni ba lɛ, atsiii amɛ gbɛ kɛyashi beyinɔ ni sane lɛ yashɛ Dario ŋɔɔ ni eŋma hetoo kɛba. Wolo ni Tatnai ni ji amralo ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ, kɛ Shetar-Boznai, kɛ mɛi ni fata amɛhe, ni ji amralofoi ni yɔɔ Eufrate faa lɛ biɛ gbɛ lɛ, tsu akɛyaha maŋtsɛ Dario lɛ mli lɛ, amɛbɔ lɛ amaniɛ, ni amaniɛ lɛ nɛ. Akɛ wolo nɛɛ miitsu ayaha maŋtsɛ Dario. Nii, ha manye. Wɔmiitao ni Nii Maŋtsɛ ana ale akɛ, wɔyiŋ wɔtee Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ, ni wɔtee Nyɔŋmɔ kpeteŋkple lɛ we lɛ. Ama kɛ tɛi kpleikplei, ni akɛ tsei eshwie egbogboi lɛ anɔ. Ahiɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli kɛ mɔdɛŋbɔɔ, ni eyaa nɔ jogbaŋŋ yɛ mɛi ni tsuɔ nii lɛ adɛŋ. Kɛkɛ ni wɔbi amɛnukpai lɛ mɔ ni fã amɛ akɛ amɛma nɛkɛ shia nɛɛ, ni amɛsaa ehe kɛ mli amɛgbe naa lɛ. Asaŋ, wɔbibii amɛgbɛi hu, koni wɔŋmala amɛnukpai lɛ agbɛi, ni wɔha ole. Hetoo ni amɛha wɔ nɛ: Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ Nyɔŋmɔ lɛ tsuji ji wɔ. Wɔmiisaa shia ni Israel maŋtsɛ agbo ko ma ni egbe naa jeeŋmɔ afii babaoo nɛɛ lɛ. Shi akɛni wɔtsɛmɛi lɛ wo ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ mli la hewɔ lɛ, eha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar, Kaldeanyo lɛ, baye amɛnɔ kunim. Nebukadnezar kumɔ nɛkɛ shia nɛɛ ni eŋɔ maŋbii lɛ nom kɛtee Babilon. Shi Koresh, Babilon maŋtsɛ lɛ yinɔ klɛŋklɛŋ afi lɛ nɔ lɛ, ewo akpɔ akɛ abama nɛkɛ Nyɔŋmɔ we nɛɛ. Shika ŋmiiŋmi kɛ jwiɛtɛi nibii ni Nebukadnezar baloo yɛ sɔlemɔtsu lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ mli, ni ekɛyawo sɔlemɔtsu ni yɔɔ Babilon lɛ mli lɛ, maŋtsɛ Koresh jie yɛ Babilon sɔlemɔtsu lɛ mli. Etu ewo mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Sheshbazar ko ni ewo lɛ amralo yɛ Yuda lɛ dɛŋ. Ni efã Sheshbazar koni ekɛ nibii nɛɛ aya ni ekɛyawo sɔlemɔtsu ni yɔɔ Yerusalem lɛ mli, koni eha asaa ama Nyɔŋmɔ we lɛ yɛ eshimaahe lɛ. Kɛkɛ ni nɛkɛ Sheshbazar nɛɛ ba ni ebato Nyɔŋmɔ we lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ shishi. Kɛjɛ nakai be lɛ mli aahu kɛbashi amrɔ nɛɛ akã he ama, shi agbeko naa lolo. No hewɔ lɛ, kɛji esa Nii Maŋtsɛ hiɛ lɛ, no lɛ eha atao yɛ he ni akɛ saji ni aŋmala ashwie shi lɛ toɔ yɛ Babilon lɛ, akɛ eyɛ mli akɛ maŋtsɛ Koresh ewo akpɔ akɛ ayama nɛkɛ Nyɔŋmɔ we nɛɛ ekoŋŋ yɛ Yerusalem lo, koni Nii Maŋtsɛ atsu ni abakɛɛ wɔ nɔ ni esumɔɔ ni afee yɛ sane nɛɛ he. Yitso 6. Aya naakpɔ ni Koresh wo lɛ. Kɛkɛ ni maŋtsɛ Dario fã koni atao yɛ shia ni akɛ saji ni aŋmala ashwie shi lɛ toɔ mli yɛ Babilon lɛ. Shi Ekbatana, maŋtsɛ maŋ ni yɔɔ Media shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli ji he ni ayana wolo ko yɛ, ni sane ni aŋma yɛ mli nɛ: Maŋtsɛ Koresh klɛŋklɛŋ afi lɛ nɔ lɛ, ewo akpɔ yɛ Nyɔŋmɔ we ni yɔɔ Yerusalem lɛ he akɛ: Nyɔŋmɔ shia ni yɔɔ Yerusalem ni ashãa afɔle yɛ mli lɛ, ama ni aha efaneshi lɛ awa. Ekwɔlɛ ninetalɔi 60, ni elɛɛmɔ hu nakai nɔŋŋ. Egbogboi lɛ, bɔ ni abaatswa lɛ nɛ: Kɛ atswa tɛi wuji klɛŋpɛi etɛ lɛ, kɛkɛ lɛ ashwie nɔ tso klɛŋpɛ kome. Nyɔmɔ ni aaabɔ yɛ he lɛ, ajɛ maŋtsɛ we fotro lɛ mli awo. Asaŋ, shika ŋmiiŋmi kɛ jwiɛtɛi nibii ni Nebukadnezar yaloo kɛjɛ sɔlemɔtsu ni yɔɔ Yerusalem lɛ mli ni ekɛba Babilon lɛ, akɛku sɛɛ aha ni akɛya sɔlemɔtsu lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ mli ni akɛyato amɛtoohe, koni aha ahi Nyɔŋmɔ we lɛ. Dario fã ni aya nɔ atsu nii lɛ. Kɛkɛ ni Dario ŋma hetoo eyaha Tatnai, faa lɛ anaigbɛ amralo lɛ, kɛ Shetar-Boznai kɛ amraloi ni fata amɛhe yɛ faa lɛ anaigbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni efã amɛ akɛ: Nyɛjea jɛi nyɛyaa sɛɛ flɛŋŋ, nyɛŋmɛa gbɛ koni atsu Nyɔŋmɔ we lɛ he nitsumɔ lɛ. Nyɛkagbaa nitsumɔ lɛ naa. Nyɛhaa Yudafoi lɛ amralo lɛ kɛ amɛ onukpai lɛ ama Nyɔŋmɔ we nɛɛ yɛ emaahe lɛ. Asaŋ, miiwo akpɔ matsɔɔ nɔ ni esa akɛ nyɛfee nyɛha nɛkɛ Yudafoi onukpai nɛɛ yɛ Nyɔŋmɔ shia lɛ maa lɛ gbɛfaŋ. Onia ni atsuɔ yɛ faa lɛ anaigbɛ aha maŋtsɛ lɛ, aye oyai ni aha gbɔmɛi nɛɛ emli eko ni amɛkɛwo nyɔmɔ ni aabɔ lɛ fɛɛ koni nitsumɔ lɛ akakpɛnsɛŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni he hiaa gbɔmɛi nɛɛ, tsinai oblahii, ojwenii, tooi aloo toobi ni akɛshãa shãa afɔle ahaa ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ, ŋmaa, ŋoo, wein loo mu lɛ, aha osɔfoi ni yɔɔ Yerusalem lɛ bɔ ni amɛtaoɔ. Aha amɛ gbi fɛɛ gbi ni akafo mli, koni amɛshã afɔle ni jeɔ ŋmaa amɛha ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ, ni amɛkpa fai koni maŋtsɛ kɛ ebihii lɛ ayi ana wala. Asaŋ, miiwo akpɔ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaatsake famɔ ni mifa nɛɛ hiɛ lɛ, ajie etsu nɔ mplaŋ ni agbɔ naa akɛtsu emli. Aha eshia lɛ atsɔ tumo. Nyɔŋmɔ mɔ ni fee shia nɛɛ, ejamɔhe lɛ abutu maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ kɛ maŋ fɛɛ maŋ ni aaaka akɛ eeetsake famɔ nɛɛ hiɛ, aloo akɛ eeekumɔ nɛkɛ Nyɔŋmɔ we nɛɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ. Mi, Dario, miwo akpɔ nɛɛ, aye nɔ pɛpɛɛpɛ. Agbele sɔlemɔtsu lɛ naa. Kɛkɛ ni Tatnai, faa lɛ anaigbɛ amralo lɛ, kɛ Shetar-Boznai, kɛ amɛnanemɛi nitsulɔi lɛ fee bɔ ni maŋtsɛ Dario fã akɛ afee lɛ pɛpɛɛpɛ. Yudafoi onukpai lɛ ma sɔlemɔwe lɛ, ni etee nɔ jogbaŋŋ yɛ Hagai gbalɔ lɛ kɛ Zakaria, Ido bi lɛ gbalɛ lɛ hewɔ. Amɛma ni amɛgbe naa yɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ kita lɛ, kɛ Persia maŋtsɛ Koresh kɛ Dario Artashasta akpɔ lɛ naa. Agbe shia lɛ naa yɛ maŋtsɛ Dario maŋtsɛyeli afi ni ji ekpaa lɛ nɔ, yɛ Adar nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji etɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ ni Israelbii lɛ, osɔfoi kɛ Levibii lɛ, kɛ mɛi ni eshwɛ ni aŋɔ amɛ nom lɛ ye gbi ni agbeleɔ Nyɔŋmɔ we lɛ naa akɛ gbijurɔ. Amɛye lɛ kɛ mlifilimɔ. Ni Nyɔŋmɔ we lɛ naagbelemɔ lɛ mli lɛ, amɛkɛ tsinai 100, ojwɛnii 200, toobii 400 shã afɔle. Ni amɛkɛ too kpakpoi 12 shã shaa afɔle amɛha Israel muu lɛ fɛɛ yɛ Israel kutsei lɛ ayibɔ lɛ naa. Ni amɛto osɔfoi lɛ kɛ amɛsafokui lɛ kɛ Levibii yɛ amɛmlijaa lɛ anaa amɛha Nyɔŋmɔ sɔɔmɔ nitsumɔ ni yɔɔ Yerusalem lɛ, taakɛ bɔ ni aŋma yɛ Mose wolo lɛ mli lɛ. Hehoo lɛ. Kɛkɛ ni mɛi ni aŋɔ amɛ nom ni amɛku amɛsɛɛ amɛba lɛ ye hehoo gbijurɔ lɛ yɛ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ nɔ. Osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ bluublu etsɔ hiɛ amɛtsuu amɛhe, ni amɛ fɛɛ amɛhe etse. Amɛgbe hehoo toobii lɛ amɛha mɛi ni aŋɔ amɛ nom lɛ fɛɛ, kɛ amɛnyɛmimɛi osɔfoi lɛ, kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe. Israelbii lɛ ni jɛ nomŋɔɔ mli ba lɛ ye hehoo toobii lɛ. Mɛi krokomɛi hu ni ye ji mɛi fɛɛ ni etse amɛhe yɛ nii ni buleɔ mɔ ni shikpɔŋ lɛ nɔ wɔŋjalɔi feɔ lɛ ahe, ni amɛkɛ amɛhe ebabɔ Israelbii lɛ ahe koni amɛtao Yehowa Israel Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛgbɛ lɛ. Amɛkɛ nyamɔ yakpiti gbijurɔ lɛ gbii kpawo, ejaakɛ Yehowa eha amɛmli efili amɛ, akɛni eha Asiria maŋtsɛ lɛ tsui emɔ amɛ koni ewo amɛ hewalɛ yɛ Nyɔŋmɔ ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ he nitsumɔ lɛ mli lɛ. Yitso 7. Ezra bashɛ Yerusalem. Nii nɛɛ asɛɛ yɛ Persia maŋtsɛ Artasasta yinɔ lɛ, nuu ko ni atsɛɔ lɛ Ezra lɛ yiŋ kɛjɛ Babilon kɛba. Lɛ ji Ezra, Seraia bi kɛ Azaria nabi lɛ. Ezra kansowa kɛ nana shishiu kɛ nana dadao kɛ nii kɛ nii ji Hilkia kɛ Shalum kɛ Zadok kɛ Ahitub kɛ Amaria kɛ Azaria kɛ Meraiot kɛ Zerahia kɛ Uzi kɛ Buki kɛ Abishua kɛ Pinehas kɛ Eleazar kɛ osɔfonukpa Aaron. Ezra ni jɛ Babilon ba nɛɛ, eji mlatsɔɔlɔ. Ni mla ni Yehowa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ, wo kɛtsɔ Mose nɔ lɛ, ele mli jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yehowa eNyɔŋmɔ lɛ jɔɔmɔ yɛ enɔ. Hewɔ lɛ nɔ fɛɛ nɔ ni etaoɔ lɛ, maŋtsɛ lɛ haa lɛ. Israelbii lɛ ateŋ lɛ mɛi komɛi kɛ osɔfoi kɛ Levibii kɛ lalatsɛmɛi kɛ agbonaakwɛlɔi kɛ sɔlemɔwe sɔɔlɔi lɛ ateŋ mɛi komɛi hu fata Ezra he kɛba. Amɛbashɛ Yerusalem yɛ maŋtsɛ Artasasta maŋtsɛyeli afi ni ji kpawo lɛ nɔ, yɛ nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ. Beni amɛyiŋ kɛjɛ Babilon ji klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ, ni nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛbashɛ Yerusalem yɛ Ezra Nyɔŋmɔ lɛ yelikɛbuamɔ naa. Ejaakɛ nɔ ni ka Ezra tsui nɔ ji akɛ eekase Yehowa mla lɛ ni eye nɔ, ni etsɔɔ mɛi akpɔi lɛ kɛ mlai lɛ yɛ Israel maŋ lɛ mli. Wolo ni Artashasta kɛha Ezra. Wolo ni maŋtsɛ Artashasta kɛha Ezra, osɔfo kɛ mlatsɔɔlɔ lɛ ni le Yehowa kitai kɛ akpɔi ni ewo Israel amli jogbaŋŋ lɛ mli sane nɛ. Artashasta, maŋtsɛmɛi amaŋtsɛ lɛ, ŋma eha osɔfo Ezra ni ji mlatsɔɔlɔ ni le ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ mli jogbaŋŋ lɛ. Miiwo akpɔ akɛ, mɛi fɛɛ ni yɔɔ maŋtsɛyeli lɛ mli, ni jɛ Israelbii lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ ateŋ, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ akɛ amɛaatee Yerusalem lɛ, amɛkɛ wɔ aya. Maŋtsɛ kɛ ejinafoi kpawo lɛ tsuɔ o koni oyatao Yuda kɛ Yerusalem saji amli yɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ mla ni ohiɛ lɛ naa. Jwiɛtɛi kɛ shika ni maŋtsɛ kɛ ejinafoi lɛ eke Israel Nyɔŋmɔ lɛ ni eshihilɛhe yɔɔ Yerusalem lɛ yɛ tsuijurɔ naa lɛ, ŋɔɔ kɛya. Ŋɔɔ jwiɛtɛi kɛ shika fɛɛ hu ni ooona yɛ Babilon shikpɔŋ lɛ fɛɛ nɔ lɛ kɛya. Asaŋ, nikeenii ni maŋbii lɛ kɛ osɔfoi lɛ aaake yɛ tsuijurɔ naa yɛ amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ we ni yɔɔ Yerusalem lɛ hewɔ lɛ, ŋɔɔ no hu kɛya. Nɛkɛ shika nɛɛ, kwɛmɔ ni akɛhe tsinai, ojwɛnii, toobii kɛ amɛhe niyenii afɔlei kɛ dãa afɔle, koni akɛyashã afɔle yɛ afɔleshaa latɛ ni yɔɔ nyɛ-Nyɔŋmɔ we lɛ yɛ Yerusalem lɛ nɔ. Jwiɛtɛi kɛ shika ni aaashwɛ lɛ, nyɛkɛfea nɔ ni sa okɛ onyɛmimɛi lɛ ahiɛ ni nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ sumɔɔ. Asaŋ, nibii ni akɛha o ni akɛsɔmɔ yɛ o-Nyɔŋmɔ we lɛ, tuu oha yɛ Nyɔŋmɔ ni yɔɔ Yerusalem lɛ hiɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni he aaahia lolo yɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ hewɔ ni sa akɛ oha lɛ, jɛɛ maŋtsɛ we lɛ fotro lɛ mli ohe. Mi, Maŋtsɛ Artashasta, miiwo jwetritolɔi fɛɛ ni yɔɔ faa lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ akpɔ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni osɔfo Ezra, mlatsɔɔlɔ ni le ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ mli jogbaŋŋ lɛ, aabi nyɛ lɛ, aye oyai ni afee. Kɛyashi jwiɛtɛi ni tsiimɔ ji talentai 100, kɛ ŋmaa nsɛni wulu 10,000, kɛ wein litai 2,000, kɛ mu litai 2,000, kɛ ŋoo tsiimɔ bɔ ni he ehia. Nɔ fɛɛ nɔ ni ŋwɛi maŋtsɛ lɛ ewo he akpɔ lɛ, nyɛhaa ni afea fɛɛ pɛpɛɛpɛ yɛ ŋwɛi Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ he, koni emli akafu maŋtsɛ kɛ ebii ni baaye maŋtsɛ yɛ esɛɛ lɛ. Asaŋ, wɔmiiha nyɛna nyɛle akɛ osɔfoi kɛ Levibii kɛ lalɔi kɛ agbonaakwɛlɔi kɛ sɔlemɔ we lɛ mli sɔɔlɔi kɛ tsuji ni yɔɔ nɛkɛ Nyɔŋmɔ we nɛɛ lɛ, mɔ ko mɔ ko bɛ hegbɛ akɛ etsu amɛ onia loo too loo gbɛjee shika ko. Ni bo Ezra hu, yɛ nilee ni o-Nyɔŋmɔ lɛ eha o lɛ naa lɛ, faamɔ mɛi ni kwɛɔ sane amɛyeɔ kɛ kojolɔi fɛɛ ni le o-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ, koni amɛkojo mɛi fɛɛ ni yɔɔ Eufrate faa lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ ateŋ saji. Mɛi ni leee lɛ, nyɛtsɔɔa amɛ ni amɛle. Mɔ fɛɛ mɔ ni yeee o-Nyɔŋmɔ lɛ mla lɛ kɛ maŋtsɛ mla lɛ nɔ lɛ, akojo lɛ pɛpɛɛpɛ koni toigbalamɔ ni sa lɛ akɛha lɛ. Gbele jio, naneshitutswaa jio, nii anaatsii jio, tsuŋwoo jio. Ezra jie Nyɔŋmɔ yi. Kɛkɛ ni Ezra kɛɛ, Ajie Yehowa, wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ yi akɛ ekɛ nɛkɛ nɔ ko wo maŋtsɛ lɛ yiŋ akɛ ewula Yehowa we ni yɔɔ Yerusalem lɛ. Yɛ mɔbɔ ni lɛ Yehowa ena mi lɛ hewɔ lɛ, mina hiɛ yɛ maŋtsɛ lɛ kɛ ejinafoi lɛ kɛ elumɛi agboi lɛ fɛɛ hiɛ. Hewalɛ ni ewo mi hewɔ lɛ, minaaa ekaa mikɛbua Israelbii lɛ ateŋ onukpai lɛ anaa koni amɛkɛ mi afã kɛya. Yitso 8. Mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛjɛ nomŋɔɔ mli kɛba. Mɛi ni kɛ mi, Ezra, fã kɛjɛ Babilon be mli ni Artashasta yeɔ maŋtsɛ lɛ atsɛmɛi awei lɛ onukpai nɛ. Pinehas we lɛ, Gershom ji mɔ ni jɛ jɛi. Itamar we lɛ, Daniel. David we lɛ, Hattush, Shekania bi lɛ. Parosh we lɛ, Zakaria kɛ hii 150 ni aŋmala amɛgbɛi ashi enɔ. Pahat-Moab we lɛ, Elihonai, Zakaria bi lɛ, ni hii 200 shi enɔ. Zatu we lɛ, Shekania, Yahaziel bi lɛ, ni hii 300 shi enɔ. Adin we lɛ, Ebed, Yonatan bi lɛ, ni hii 50 shi enɔ. Elam we lɛ, Yesaia, Atalia bi lɛ, ni hii 700 shi enɔ. Shefatia we lɛ, Zebadia, Mikael bi lɛ, hii 80 shi enɔ. Yoab we lɛ, Obadia, Yehiel bi lɛ, ni hii 218 shi enɔ. Bani we lɛ, Shelomit, Yosifia bi lɛ, ni hii 160 shi enɔ. Bebai we lɛ, Zakaria, Bebai bi lɛ, hii 28 shi enɔ. Azgad we lɛ, Yohanan, Hakatan bi lɛ, ni hii 110 shi enɔ. Adonikam we lɛ bii ba sɛɛkpee, amɛgbɛi nɛ: Elifelet, Yeuel kɛ Shemaia, ni hii 60 shi amɛnɔ. Bigwai we lɛ, Utai kɛ Zakur, ni hii 700 shi amɛnɔ. Ezra tao Levibii ha sɔlemɔwe lɛ nitsumɔ. Mibua amɛnaa kɛtee faa ko ni hoɔ kɛyaa Ahawa maŋ lɛ mli lɛ toi. Wɔhi jɛi gbii etɛ. Beni mikpa maŋbii lɛ kɛ osɔfoi lɛ ateŋ lɛ, minaaa Levinyo ko yɛ jɛi. No hewɔ lɛ, mitsu ayatsɛ Eliezer kɛ Ariel kɛ Shemaia kɛ Elnatan kɛ Yarib Elnatan kɛ Natan kɛ Zakaria kɛ Meshulam, ni ji hiɛnaanɔbii, kɛ Yoiarib kɛ Elnatan ni ji tsɔɔlɔ hu lɛ kɛba. Mitsu amɛ Ido, Kasifia maŋ lɛ mli onukpa lɛ ŋɔɔ. Miha amɛ wiemɔ ni amɛkɛyaha Ido kɛ enanemɛi sɔlemɔwe sɔɔlɔi ni yɔɔ Kasifia maŋ lɛ mli lɛ, koni amɛwo mɛi agbɛ kɛba Kasifia maŋ lɛ mli ni amɛbasɔmɔ yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ. Wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ dromɔ naa lɛ, amɛkɛ Sherebia, nuu ko ni hiɛ ka shi, ni jɛ Mahli, ni ji Levi bi, kɛ Israel nabi lɛ tsɛmɛi awe lɛ ateŋ, kɛ ebii kɛ enyɛmimɛi, ni amɛ fɛɛ amɛfeɔ gbɔmɛi 18 baha wɔ. Amɛkɛ Hashabia kɛ Yesaia ni jɛ Merari bii lɛ ateŋ, kɛ mɛi 20 ni ji enyɛmimɛi kɛ ebii hu baha wɔ. Sɔlemɔwe sɔɔlɔi 220 ni David kɛ etsuji lɛ hala ni amɛsɔmɔ Levibii lɛ fata he. Amɛ fɛɛ lɛ, atsi amɛgbɛi atã. Ezra ha maŋbii lɛ kɛ lɛ hi ŋmaa. Kɛkɛ ni mishiɛ yɛ jɛi akɛ ahi ŋmaa yɛ Ahawa faa lɛ naa, koni wɔba wɔhe shi wɔha wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, ni wɔkpa lɛ fai koni eha wɔ kɛ wɔbii kɛ wɔnabii fɛɛ afee shweshweeshwe yɛ wɔgbɛfaa lɛ mli. Ejaakɛ efee mi hiɛgbele akɛ makpa maŋtsɛ lɛ fai, ni eha wɔ asraafoi kɛ okpɔŋɔnɔtralɔi ni amɛbu wɔhe yɛ henyɛlɔi ni yɔɔ gbɛteŋ lɛ ahewɔ. Efee mi hiɛgbele ejaakɛ wɔkɛɛ maŋtsɛ lɛ akɛ, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ yeɔ buaa mɛi fɛɛ ni taoɔ esɛɛgbɛ lɛ, shi mɛi fɛɛ ni kɛ lɛ efeee nɔ ko lɛ, enaaa amɛhe miishɛɛ, ni egbalaa amɛtoi waa. No hewɔ lɛ wɔhi ŋmaa, ni wɔkpa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ fai yɛ enɛ hewɔ, ni efee nɔ ni wɔbi lɛ lɛ eha wɔ. Nibii ni ake yɛ sɔlemɔwe lɛ hewɔ. Kɛkɛ ni mifamɔ osɔfoi lɛ ateŋ onukpai 12, Sherebia kɛ Hashabia kɛ amɛnyɛmimɛi lɛ ateŋ mɛi 10. Miŋmɛ jwiɛtɛi kɛ shika kɛ nibii ni ji sɔlemɔwe lɛ nikeenii ni maŋtsɛ lɛ kɛ ejinafoi lɛ kɛ lumɛi lɛ kɛ Israel fɛɛ ni yɔɔ jɛi lɛ keekee lɛ miwo amɛdɛŋ. Nɔ ni miŋmɛ miwo amɛdɛŋ lɛ nɛ: Jwiɛtɛi nitsiimɔ ji talentai 650. Jwiɛtɛi tsɛnsii nitsiimɔ ji talentai 100 kɛ shika ŋmiiŋmi nitsiimɔ ji talentai 100. Shika kpuji 20 nitsiimɔ ji dalei 1000. Tsɛnsii enyɔ ni akɛ akɔɔble kaŋkaŋ ni jara wa tamɔ shika fee. Mikɛɛ amɛ akɛ, nyɛhe tse krɔŋkrɔŋ nyɛha Yehowa, ni nibii lɛ hu he tse krɔŋkrɔŋ. Jwiɛtɛi lɛ kɛ shika lɛ, tsuijurɔ ni akɛha Yehowa, wɔtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛbua he ni nyɛkɛtoa kɛyashi beyinɔ ni nyɛaaŋmɛ yɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ onukpai lɛ ni yɔɔ Yerusalem lɛ ahiɛ, yɛ Yehowa we lɛ piai lɛ amli. Kɛkɛ ni osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ lo jwiɛtɛi lɛ kɛ shika lɛ kɛ nibii ni aŋmɛ lɛ koni amɛkɛya wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ yɛ Yerusalem. Wɔku wɔsɛɛ kɛba Yerusalem. Klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 12 lɛ nɔ lɛ, wɔfã yɛ Ahawa faa lɛ naa kɛmiiya Yerusalem. Wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ bu wɔhe, ni ejie wɔ yɛ henyɛlɔi lɛ kɛ mɛi abɔ ni yawo wɔ ka yɛ gbɛteŋ lɛ hu adɛŋ. Wɔshɛ Yerusalem, ni wɔye gbii etɛ yɛ jɛi. Gbi ni ji ejwɛ lɛ nɔ lɛ, aŋmɛ jwiɛtɛi lɛ kɛ shika lɛ kɛ nibii lɛ yɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ we lɛ, ni atu awo Meremot, Uria bi ni ji osɔfo lɛ, kɛ Eleazar, Pinehas bi ni fata ehe lɛ adɛŋ. Mɛi ni fata amɛhe ji Levibii enyɔ ni ji Yozabad, Yeshua bi lɛ, kɛ Noadia, Binui bi lɛ. Akane nɔ fɛɛ nɔ ni aŋmɛ, ni aŋma afɔ̃ shi nakai be lɛ mli nɔŋŋ. Mɛi ni ku amɛsɛɛ kɛba lɛ bashã shãa afɔlei amɛhã Israel Nyɔŋmɔ lɛ. Tsinahii 12 hã Israel maŋ muu lɛ fɛɛ, kɛ ojwɛnii 96, kɛ toobii 700, kɛ esha he afɔle too kpakpoi 12. Enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, akɛshã shãa afɔle ahã Yehowa. Kɛkɛ ni amɛkɛ maŋtsɛ lɛ mlai lɛ hã amraloi lɛ kɛ lumɛi lɛ ni yɔɔ Eufrate lɛ anaigbɛ biɛ gbɛ lɛ, ni gbɔmɛi nɛɛ ye amɛbua maŋ lɛ kɛ Nyɔŋmɔ we lɛ. Yitso 9. Yudafoi kɛ mɛi ni jeee Yudafoi miiye yoo ŋɔɔ. Enɛɛmɛi asɛɛ lɛ, onukpai lɛ ba miŋɔɔ amɛbakɛɛ mi akɛ, Israel maŋbii lɛ kɛ osɔfoi lɛ kɛ Levibii lɛ tsɛko amɛhe yɛ shikpɔji lɛ anɔ bii lɛ ahe, yɛ nii ni amɛfeɔ ni Yudafoi hiɔ lɛ agbɛfaŋ. Nii nɛɛ ji nii ni Kanaanbii kɛ Hitbii kɛ kɛ Perizbii, kɛ Yebusbii, kɛ Amonbii, kɛ Moabbii, kɛ Egyptbii, kɛ Amorbii lɛ feɔ lɛ. Yuda hii eŋɔŋɔɔ maŋsɛɛ yei amɛha amɛ diɛŋtsɛ amɛhe akɛ ŋamɛi, ni amɛbihii hu efee nakai nɔŋŋ. Belɛ jaku ni he tse lɛ ebule amɛhe. Onukpai lɛ kɛ nɔyelɔi lɛ titri tɔ̃ mla nɛɛ. Beni minu nɛkɛ sane nɛɛ, migbala mihe atade kɛ mihebo, ni mifamɔ miyiteŋ tsɔi kɛ mitsɛŋ, ni mihe jɔ mihe kɛta shi. Kɛkɛ ni mɛi fɛɛ ni gbeyei emɔmɔ amɛ yɛ wiemɔ ni Israel Nyɔŋmɔ lɛ wie yɛ mɛi ni aŋɔ amɛ nom lɛ mla ni amɛtɔ̃ hewɔ lɛ babua amɛhe naa yɛ miŋɔɔ. Shi mi lɛ, mihe jɔ mi kɛta shi aahu kɛyashi gbɛkɛ afɔleshaa be lɛ mli. Beni gbɛkɛ afɔleshaa be lɛ shɛ lɛ, mite shi kɛ ŋkɔmɔ ni miyeɔ lɛ kɛ mihe atade kɛ mihebo ni etsɛrɛ lɛ, ni miho mikula minakutsei anaa. Migbɛ minijiaŋ mitsɔɔ Yehowa, mi-Nyɔŋmɔ lɛ, ni mikɛɛ, Ao mi-Nyɔŋmɔ, mihiɛ egbo, ni efee mi hiɛgbele akɛ mawo mihiɛ nɔ makwɛ ohiɛ, mi-Nyɔŋmɔ. Ejaakɛ wɔtɔ̃mɔi lɛ esu wɔ, ni wɔfɔ ni wɔye lɛ da ni ekwɔ tamɔ ŋwɛi. Fɔbuu kã wɔnɔ kɛjɛ wɔtsɛmɛi lɛ ayinɔ aahu kɛbashi ŋmɛnɛ. Wɔnishaianii lɛ ahewɔ lɛ, oha oshikpɔji lɛ anɔ maŋtsɛmɛi lɛ anine eshɛ wɔ kɛ wɔmaŋtsɛmɛi kɛ wɔsɔfoi lɛ anɔ. Akɛ klante ekpata wɔhiɛ, aŋɔ wɔ nom, wɔnibii ni wɔyɔɔ lɛ aha, ni ashwie wɔhiɛ ashi tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ nɛɛ. Agbɛnɛ Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ, oduro wɔ be kukuoo ko. Oha wɔteŋ mɛi komɛi eye amɛhe kɛjɛ nɔyeli mli, ni oha wɔ he ko yɛ ohe krɔŋkrɔŋ lɛ ni wɔfee shweshweeshwe yɛ jɛi, koni wɔhiŋmɛi agbele ni wɔyi ana wala be mli ni wɔyɔɔ nyɔŋyeli mli lɛ. Ejaakɛ nyɔji ji wɔ, shimɔ kɛkɛ oshiko wɔ yɛ wɔnyɔŋyeli lɛ mli. Shi moŋ oha Persia maŋtsɛmɛi lɛ ena wɔ mɔbɔ, ni oha wɔyi ena wala koni wɔma oshia lɛ ni wɔsaa emli tsukoi lɛ. Okɛ ohewalɛ lɛ efo afabaŋ ewo wɔhe yɛ Yuda kɛ Yerusalem, koni wɔfee shweshweeshwe. No hewɔ lɛ agbɛnɛ wɔ-Nyɔŋmɔ, mɛni wɔɔkɛɛ yɛ enɛ fɛɛ sɛɛ? Wɔyeee okitai lɛ ni otsɔ otsuji, gbalɔi lɛ anine nɔ owo lɛ anɔ. Amɛkɛɛ wɔ akɛ shikpɔŋ ni wɔyaa ni wɔyaŋɔ lɛ, shikpɔŋ ni enɔ bii lɛ kɛ amɛnifeemɔ nii ni ahiɔ lɛ ebule lɛ. Amɛkɛ amɛnihiinii ni amɛfeɔ lɛ eha shikpɔŋ lɛ nɔ eyi obɔ kɛ muji yɛ shikpɔŋ lɛ he fɛɛ he. Enɛ hewɔ lɛ, ogbalɔi lɛ kɛɛ wɔ akɛ wɔkɛ wɔbiyei akaha shikpɔji lɛ anɔ bii agbala, ni asaŋ wɔkaŋɔ amɛbiyei wɔha wɔbihii. Gbalɔi lɛ kɛɛ wɔ akɛ, wɔkatao hejɔlɛ loo shweremɔ wɔha shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ gbi ko gbi ko. Amɛkɛɛ wɔfee nakai bɔ ni afee ni wɔhe awa, ni wɔye shikpɔŋ lɛ nɔ nii kpakpai lɛ, ni wɔshi wɔha wɔbii akɛ gboshinii kɛya naanɔ. Nii ni ba wɔnɔ akɛ toigbalamɔ yɛ wɔnishaianii kɛ wɔfɔ kpeteŋkple ni wɔye lɛ hewɔ lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, bo wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ, owoko wɔ nyɔmɔ bɔ ni sa wɔnifɔɔjianii lɛ, ni oha wɔhiɛ ka. Aso wɔɔku okitai lɛ amli ekoŋŋ, ni wɔkɛ wɔhe ayabɔ maji ni feɔ nihiinii nɛɛ ahe, ni wɔkɛ amɛ aye yoo ŋɔɔ lo? Aso omli fuŋ wɔ kɛyashi beyinɔ ni ookpata wɔhiɛ ogbe naa, bɔ ni eshwɛŋ mɔ ko mɔ ko, aloo mɔ ko mɔ ko hu ejeŋ mli lo? Yehowa Israel Nyɔŋmɔ, jalɔ ji o, ejaakɛ ashi wɔ akɛ mɛi ni eshwɛ ni eje hiɛkpatamɔ lɛ mli tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Naa, wɔyɛ ohiɛ akɛ mɛi ni eye fɔ, ejaakɛ wɔfɔ ni wɔye lɛ hewɔ lɛ, wɔteŋ mɔ ko mɔ ko nyɛŋ ohiɛ adamɔ. Yitso 10. Shi be mli ni Ezra sɔleɔ ekpaa fai ni ekɛ ehe tswiaa shi yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ hiɛ, ni ejajeɔ eshai ni Israel efee lɛ, Israelbii lɛ ateŋ mɛi babaoo diɛŋtsɛ, hii kɛ yei kɛ gbekɛbii babua amɛhe naa kɛbɔle lɛ. Amɛmli fɔ blobloblo. Kɛkɛ ni Shekania, Yehiel bi lɛ ni jɛ Elam tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, kɛ Ezra wie ekɛɛ: Wɔtɔ̃ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ nɔ akɛ wɔyaŋɔ maŋsɛɛ yei yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ ateŋ. Shi kɛlɛ, amrɔ nɛɛ tete, hiɛnɔkamɔ yɛ ha Israel yɛ enɛ fɛɛ sɛɛ. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ nyɛhaa wɔkɛ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ akpa ŋaa, koni wɔshwie yei lɛ kɛ bii lɛ hu yɛ minuŋtsɔ kɛ mɛi ni sheɔ wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ kita lɛ gbeyei lɛ aŋaawoo naa, koni wɔye mla lɛ nɔ. Kwɛmɔ ni ofee, ejaakɛ bo osane ni. Wɔfi osɛɛ, feemɔ ekãa ni otsu he nii. Kɛkɛ ni Ezra te shi Ni ebi osɔfoi kɛ Levibii lɛ onukpai lɛ kɛ Israel maŋ muu lɛ fɛɛ koni amɛkamɔ kita akɛ amɛbaafee bɔ ni akɛɛ lɛ, ni amɛkamɔ kita lɛ. Kɛkɛ ni Ezra te shi yɛ Nyɔŋmɔ we lɛ hiɛ, ni eyiŋ etee Yehohanan ni ji Eliashib bi lɛ sɛɛtsu lɛ mli. Ehi jɛi ni eyeee nii lɛ, asaŋ enuuu nu hu, ejaakɛ eeye ŋkɔmɔ yɛ mla ni mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli ba lɛ etɔ̃ lɛ hewɔ. Agbɛnɛ ashiɛ yɛ Yuda kɛ Yerusalem fɛɛ aha mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli kɛba lɛ akɛ amɛbua amɛhe naa kɛbakpe yɛ Yerusalem. Akɛɛ kɛshi nɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baaa kɛyashi gbii etɛ, tamɔ bɔ ni lumɛi lɛ kɛ onukpai lɛ efã akɛ aba lɛ, aaajɔɔ enii anɔ ake, ni lɛ diɛŋtsɛ hu aaajie lɛ yɛ mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli ba lɛ ateŋ. Kɛkɛ ni Yuda kɛ Benyamin hii lɛ babua amɛhe naa kɛkpe yɛ Yerusalem yɛ gbii etɛ lɛ mli, yɛ nyɔɔŋ ni ji nɛɛhu lɛ nɔ, gbi ni ji 20 lɛ nɔ. Maŋ muu lɛ fɛɛ baho trahe ko kpataa ko ni yɔɔ Nyɔŋmɔ we lɛ hiɛ lɛ. Gbeyei emɔmɔ amɛ yɛ sane nɛɛ he, ni asaŋ nu ni nɔɔ waa lɛ eha amɛmli kpokpo. Osɔfo Ezra te shi damɔ shi ni ekɛɛ amɛ akɛ, Nyɛtɔ̃, ejaakɛ nyɛyaŋɔ maŋsɛɛ yei, ni nyɛkɛha Israel fɔ ni eye lɛ eda. No hewɔ lɛ, nyɛjajea nyɛtsɔa Yehowa, nyɛtsɛmɛi a-Nyɔŋmɔ lɛ. Nyɛfea esuɔmɔnaa nii, ni nyɛtsɛa nyɛhe yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ kɛ maŋsɛɛ yei lɛ ahe. Kɛkɛ ni asafo muu lɛ fɛɛ here nɔ waa amɛkɛɛ, Nakai ni, esa akɛ wɔfee bɔ ni okɛɛ lɛ. Shi wɔyi fa babaoo naakpa yɛ biɛ, ni nu nɛmɔ be nɛ. Wɔnyɛŋ blohu nɛɛ wɔdamɔ be mli ni nitsumɔ lɛ ejeee gbi kome loo gbii enyɔ tete nitsumɔ. Ejaakɛ wɔfee efɔŋ waa yɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli. No hewɔ lɛ, ha wɔlumɛi lɛ aye asafo muu lɛ fɛɛ najiaŋ, ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ wɔmaji lɛ amli ni amɛŋɔ maŋsɛɛ yei lɛ aba yɛ be ni ato mli. Maŋ fɛɛ maŋ mli onukpai kɛ emli kojolɔi afata amɛhe kɛba, kɛyashi beyinɔ ni wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ mlifu ni naa wa ni ka wɔnɔ lɛ aaaje wɔnɔ. Mɛi pɛ ni te shi shi nɛkɛ sane nɛɛ ji Yonatan, Asahel bi lɛ, kɛ Yahezia, Tikwa bi lɛ, ni Meshulam kɛ Shabetai, Levinyo lɛ, fi amɛsɛɛ. Mɛi ni jɛ nomŋɔɔ mli ba lɛ fee tamɔ bɔ ni ato gbɛjianɔ lɛ. Afamɔ osɔfo Ezra kɛ tsɛmɛi awei lɛ onukpai lɛ ekomɛi yɛ amɛtsɛmɛi awei lɛ anaa, ni atsi amɛ fɛɛ amɛgbɛi atã. Nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛyatra shi koni amɛtao sane lɛ mli. Be ni shɛɔ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, amɛkɛ hii fɛɛ ni eŋɔ maŋsɛɛ yei lɛ egbe naa. Hii ni ŋɔ maŋsɛɛ yei lɛ agbɛi. Yɛ osɔfoi abii agbɛfaŋ lɛ, mɛi ni ana yɛ tsɛmɛi awei ji Yeshua, Yozadak bi lɛ, ni enyɛmimɛi abii lɛ ateŋ mɛi ni amɛŋɔ maŋsɛɛ yei ji Maseia kɛ Eliezer kɛ Yarib kɛ Gedalia. Amɛwo shi akɛ amɛbaashwie amɛŋamɛi lɛ. Amɛfɔ ni amɛye hewɔ lɛ, amɛha ojwɛni kome akɛshã sɔ̃ afɔle. Imer tsɛmɛi awei bii lɛ ateŋ lɛ, mɛi ni hiɛ maŋsɛɛ yei ji Hanani kɛ Zebadia. Harim tsɛmɛi awei bii lɛ ateŋ lɛ, Maseia kɛ Elia kɛ Shemaia kɛ Yehiel kɛ Uzia. Pashur tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Elioenai kɛ Maaseia kɛ Ishmael kɛ Netanel kɛ Yozabad kɛ Elasa. Levibii ateŋ lɛ, Yozabad kɛ Shimei kɛ Kelaia ni atsɛɔ lɛ akɛ Kelita hu lɛ, kɛ Petania kɛ Yuda kɛ Eliezer. Lalatsɛmɛi lɛ ateŋ lɛ, Eliashib. Agbonaakwɛlɔi lɛ ateŋ lɛ, Shalum kɛ Telem kɛ Uri. Parosh tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Ramia kɛ Izia kɛ Malkia kɛ Miyamin kɛ Eleazar kɛ Malkia kɛ Benaia. Elam tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Matania kɛ Zakaria kɛ Yehiel kɛ Abdi kɛ Yeremot kɛ Elia. Zatu tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Elieoenai kɛ Eliashib kɛ Matania kɛ Yeremot kɛ Zabad kɛ Aziza. Bebai tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Yehohanan kɛ Hanania kɛ Zabai kɛ Atlai. Bani tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Meshulam kɛ Maluk kɛ Adaia kɛ Yashub kɛ Sheal kɛ Yeremot. Pahat-Moab tsɛmɛi awei lɛ abii lɛ ateŋ lɛ, Adna kɛ Kelal kɛ Benaia kɛ Maaseia kɛ Matania kɛ Bezalel kɛ Binui kɛ Manase. Harim tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Eliezer kɛ Ishia kɛ Malkia kɛ Shemaia kɛ Simeon kɛ Benyamin kɛ Maluk kɛ Shemaria. Hashum tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Matania kɛ Matata kɛ Zabad kɛ Elifelet kɛ Yeremai kɛ Manase kɛ Shimei. Bani tsɛmɛi awebii ateŋ lɛ, Maadai kɛ Amram kɛ Uel kɛ Benaia kɛ Bedaia kɛ Kelushi kɛ Vania kɛ Meremot kɛ Eliashib kɛ Matania kɛ Matenai kɛ Yaasu. Bani tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Shimei kɛ Binui, Shelemia kɛ Natan kɛ Adai kɛ Maknadebai kɛ Sashai kɛ Sharai kɛ Azarel kɛ Shelemia kɛ Shemaria kɛ Shalum kɛ Amaria kɛ Yosef. Nebo tsɛmɛi awebii lɛ ateŋ lɛ, Yeiel kɛ Matitia kɛ Zabad kɛ Zebina kɛ Yadau kɛ Yoel kɛ Benaia. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ eŋɔ maŋsɛɛ yei, hewɔ lɛ amɛshwie yei lɛ kɛ amɛbii lɛ fɛɛ. Enɛ muɔ Ezra wolo lɛ naa.